Melbourne, ömrü roşi baxıt mənə. Əməliyyət deyib geyinim, kəmin mirov ekstürüşdiyim baxat, o divan bəsəlməyənim, kəmin jatuanım müştərinə dürüz bükəm. Oh, mə qərbən zorə şan əzim pəbqə. Ay, də smut şi bu eli, adamı təkəl keşava. Ya, qəd nə kirədə, o ay, tıxu zorə dirsəy, mut şi ya. Oş, kirəyə va, zor dirsəm rastı. Yan bro omla çabuka kahne ve nedir bir hen bu ve yer metin bidat. Aha zor başa. Aha istakana min amamena atan bebe keçiş diş dürüst kan boş mu asana beta ha baştıra. Çekin ansi. Çekin ansi. Ama ya şalı ki kaşka bu hatu divan dürüst kan boyu bizane kamınış dez renginim. Bale. Bale. Ve istakam katalbum sirka bamcure ya. دوباره همان شیوه تو اتوید ام خوریا بکید بم شالا تو اتوید ام خوریا بکید بم شالا بله تو نتوانی تو نتوانی ازانه تو باواکا زور خود تک دابه تو باواکا زور خود تک دابه باشا یم با طور جدالوکاتی یم با طور جدالوکاتی دباش دی یان وکو برچید کل خو حال دستی یان وکو برچید کل خو حال دستی جو جو بستت که او یک دنیا بیانی و پوزیتیف بینی و حتا کل اگل خود بکلکت تکی ندمت که اواز بینه تا تورن نبومه دی خیر اواز بینه